Saat ini para pengungsi Rohingya Nyan di Sabang han itueng. Jak pinah keunoe Lhokseumawe. Peubuet keunoe Lhokseumawe. Na gampông yah inoe, na gampông ma inoe. Peubuet keunoe Lhokseumawe na pinah. Na peumpeuen-peumpeuen awaknyan mantong inoe. Droe ka jeuet deuk. Di kamoe inoe ka, Ujong Blang, Hagu ngon Busong meujak u laôt, han leupah u laôt angén. Eungkôt hana rôh mupu pajoh tan. Peumpeuen-peumpeuen awak nyoe jak bi-bi bu bungkôh keu awak nyoe tiep-tiep uroe. Hana buet laén, peue politik lom ka neuputa nyan di Aceh. Na peumpeuen-peumpeuen awak nyoe inoe. Rakyat droe, bansa droe deuk dum, deuk-deuk droe. Di para peumimpén-peumimpén nyan mantong peusoalan hai neupiké, neucok neukirém bak sot keudeh bak neuteurimong. Meunyoe neuteurimong neubi bu ka. Neuteurimong inoe Aceh teungoh troh ilom, ramé lom troh, ramé bak nyan troh. Beuneupatéh lôn kupeugah, beumeutuwah lôn jeuet. Neusayang keu bansa droe, neubèk keu bansa gob. Meunyoe pat laén awaknyan teuh han itueng, meunyoe Malaya teuh meuhai tueng pih, han miteurimong pih. Pakon beumeucéh keunoe u Aceh di rhot di? Pakon han u Jawa keudeh? Pakon han u Sumatra keudeh ho laén? Pakon han pulo-pulo laén seulaén pulo Aceh? Ci neupiké sigoe. Bèk neuteurimong, neukirém bak sot keudeh. Ureueng droe lagèe han sép buleuen lahé teuh peugah haba. Kok ramé ka ureueng-ureueng seuluruh Aceh han teurimong awaknyan. Ka jitu'oh tingkah laku nyan ban. Droe teuh ka butho tuha tapajoh awaknyan bubungkôh neubi. Inoe hat ka butho. Nyan ban. Nyang ka salah jeuet ubat. Neucok neukirém keudeh, keudeh ma. Meuhan keu huruek. Keu huruek tanom keudeh mandum. Ka jeuet meunan. Ka kupiôh keu buet-buet nyan, ha. Oke, keu lagèe nyan.